Ben de isyancı Türkmen beylerinin karargahını basacağım. Evet, onların yerini de öğrendim. İsyancı beyler Sultan Alaaddin'e karşı savaşmak için Çapulcu Alpleri toplamadan önce onların işini bitireceğim. Sungur Tekin, gayrı bu topraklara huzurun gelmesinin vakti geldi. Benim de buradaki işim bitmiştir. Konya'ya dönmeyi düşünürüm. Dönerken de yerime güvendiğim birini bırakmak isterim. Sungur Tekin, bu kişi sensin. Ölüm sana çok yakın. Tapınakçıların elinden kurtulduğun gibi benden de kurtulmayı hayal ediyorsan etme. Beni ölümle korkutmayı hayal ediyorsan etme. Ölüm benim için vuslattır. Senin hatun da en son yiğitlik göstermeye çalıştığında diri diri yandıydı. Sen de yanma. Ne oluyor orada? Ertuğrul'a yazacağınız biat mektubunu almaya geldim sultanım. Ertuğrul Bey Sultan Alaaddin'e ihanet etmeyecektir. Mektup vakit kaybıdır. Bir an evvel orduyu toplayıp Sultan Alaaddin'in karşısına dikilmemiz gerekir. Siz mektubu yazdığınızda emin olun Ertuğrul buraya gelecektir. Beylerinizin gücüne güç katacaktır. Sadık beyleriniz Ertuğrul'un size biat ettiğini görmek ister. Turgut Alp'ın yaşaması da buna bağlıdır. Yoksa öfkelerini ondan çıkaracaklar. Buyur şeyhim. Derviş göçerlik maharetlerini arttırmış. Sayenizde şeyhim. Allah dünyada lezzetimizi bozmasın. Amin. Obada ahval nasıldır?
Bir bela biter, başka bir bela başlar şeyhim. Ertuğrul Bey musibetlerle uğraşmaktan, düşmanla boğuşmaktan başını kaldıramaz. Destur. Başını kaldırır ki bak misafirimiz olur. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Aleykümselam beyim. Duydum ki Rabbim sana sağanak sağanak rahmet yağdırırmış. Rahmet. Belaların, musibetlerin hiç sonu gelmezmiş. Gayrı belasız güneş şaşar olduk. Pekmezden bir yudum da beyine veresin. Eyvallah şeyhim.